Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan di Brunei akan datang ada kereta api ya di Brunei ini, namanya kita boleh bagi nama apa sajalah, yang nama yang bagus-bagus. Kereta api tembus Brunei, kalau dalam bahasa orang putihnya Through Brunei Railway. Kalau orang suka lagi boleh panggil railway, kereta api rentas Brunei, tapi bunyinya yang sedap. Kereta api tembus. Kalau di negeri jiran ada kereta api wush, jadi wush bunyinya. Brunei ada tembus, namanya itulah wush sama tembus. Jadi Brunei tidak jauh wush, dia tembus Brunei. Jadi kalau dipanggil Through Brunei Railway, orang putih bahasa Inggris terus paham meaningnya, dan mungkin orang suka nama itu Through Brunei. Kenapa Through Brunei? Brunei ini negeri yang kecil, jadi tetapi ini dari ujung ke ujung. Itu sebabnya dia tembus Brunei. Dia dari ujung ke ujung. Ya, mula-mula start kereta api ini berjalan dari pagi ya, 5:30 sudah berjalan daripada Sungai Teraban. Jadi ada 6 buah lah tren itu, 3 buah start daripada Sungai Teraban dan 3 buah start daripada Muara Town. Jadi 3 daripada Muara Town, 3 daripada Sungai Teraban. Start daripada 5:30. Kenapa 5:30? Tujuan kereta api ini untuk membawa orang bekerja daripada Belait menuju kepada Muara Town. Di Muara Town orang boleh naik bas ke Pulau Muara Besar. Itulah tujuannya, supaya orang Belait dapat bekerja, orang muda yang ada kereta, yang angan-angan kan bekerja. Kalau Belait itu bukan lagi angan-angan, boleh naik kereta api. Dan tujuan orang daripada bandar yang ingin bekerja di Belait. Kalau di Belait ini yang famous tempat bekerja Shell kah, ataupun yang bekerja di laut itu, selalunya orang terbang ke laut pada kita Anduki ya, itu boleh daripada bandar ya. Kalau di Anduki ada tempatnya Sria Station, itu tidak jauh ke Anduki, dari Sria Station. So, stesen pertama Sungai Teraban. Kenapa Sungai Teraban? Orang dari bandar kan Kemiri. Orang Brunei ini suka Kemiri ya. Jadi dari Sungai Teraban itu ada bus lah, driverless bus. Itu boleh juga yang sering
bos ini yang punya. Itu percuma lah, tapi ya sampai ke itu saja, tetapi tidak balasannya sampai ke sempadan saja. Tapi mungkin ada orang private kalau minat invest bus demi itu saja. Orang boleh beli bus dan pakai bus boleh membawa orang ke mana apa, ke apa namanya Miri ini, tempat singgah ini di mall sana lah. Bintang di sana, Bintang itu ada mall Sabah, di Sabah, di Miri itu ada lagi mall besar sana tu, di Ubud kan misalnya. Jadi perkhidmatan bas ini di encourage lah, tapi tambangnya ditetapkan oleh Serikat Railway inilah. Jadi kalau tambangnya kita tidak mau mahal tambangnya, tujuannya macam tadi menggalakkan orang berjalan, orang itu selesa berjalan. Jadi kalau nasi katok RM1, kalau Kemiri dari Sungai Taraban itu RM5 misalnya, jadi seorang RM5, ya balik Karang RM5, jadi dia dapat RM10 lah. Cuma itulah ada recommendation tambang lah, RM10 seorang. Kalau orang Kemiri 10 orang dia dapat berapa tuh, 100 sekali trip saja dia dapat. Dia dapat RM50 untuk itu ya ke Miri balik Karang RM5 RM10. Kalau 10 orang dia dapat 100, sehari dia dapat 100, banyak sudah. Itulah targetnya, dia dapat 100 sehari atau sekali trip. Tetapi ini dia datang daripada bandar ke Sungai Taraban itu almost 1 jam sekali ya. Mungkin kalau 1 jam sekali berapa kali trip tu ya ke Miri tu dari Miri ke Sungai Taraban tu dah jauh lah. Mungkin dia dalam 1.5 jam atau 2 jam lah. Jadi kalau dia dapat 3 trip, berapa tu? 300 sehari dapat 300 itu cukup sudah tu, dengan terlampau lebih, dengan terlampau lebih dapat tu. Jadi kalau dapat 300 satu hari, pakai bus 12 penumpang misalnya, jadi membadai ya tambang itu. Kami rekomen RM5 sekali pergi ke Miri, dengan just RM10 itu lah, itu ubah tu. Jadi kami pun dah rekomen, sebab tambang kereta api itu dari bandar ke KB
dari Muara sehari RM1.30 nah. Murah kan, RM1.30 terbang jalan daripada bandar, sudah balik pun RM1.30 juga. Ya bukannya tiket sehari ya, setahun 500. Nah, 500 sekali bayar, sekali 500 berapa kali saya ya kan, bukan berjalan sepertinya dadahat lah. Dadahat beberapa kali akan berjalan. Selagi karena itu kosong, tidak ada masalah. Jadi kalau turis pun murahnya, kalau turis dari bandar itu RM10 saja tiketnya, RM10 atau ekonomi kelas. Kalau akan mau traveling gaya sedikit first class, boleh lah charge RM30 lah, ya itulah kalau first class. Kalau ekonomi kelas RM10, ya itulah turis, itulah. Mungkin orang yang kaya-kaya itu RM30 first class itu udah dapat habis orang lah. Kalau yang biasa-biasa itu RM10. Jadi kalau itu sekali itu orang jalan balik Karang RM10 lagi, RM20 dah bagi turis lah. Bagi orang Brunei bagus membeli RM500 setahun. Itulah. Jadi sudah dikira-kira tuh rakyat Brunei ini 450.000. Kalau 400.000 membeli tiket 500 tahun, tetapi itu akan dapat 200 juta setahun. 200 juta setahun itu pun cukuplah, 200 juta tuh. Jadi sana kalau anak-anak sekolah misalnya, ya kan ia tinggal di sini Teraban, ya kan sekolah di Asia. Nah, tetapi itu berhenti di ada stasiun Syria Town. Syria Town itu stasiunnya itu dekat simpang simpang keluar dari Syria itu, jadi jauh isi. Nah, ada bus free ke Asia itu, driverless bus ya, ia boleh sekolah ke Asia. Kedua, ibu bapa dapat mengantar anak-anaknya sekolah yang sudah berakal, itulah yang sudah umur patut prep 3 itu mulai sudah tuh ya, kayak hari diantar sudah prep 3 itu masalah sudah. Kalau mamanya akan mengantar, udah ikut semuanya ke stasiun kereta api itu, anaknya tuh ikut juga, anaknya tuh pakai bus misalnya, anaknya tuh masuk darjah ataupun masuk ke sekolah itu,
aku boleh balik ke rumah pakai bus ke stesen, tunggu dalam 20 minit ada kereta api itu bawa dia balik ke Sungai Teraban. Sudah di Sungai Teraban sekarang ada bus percuma lah, aku termasuk daripada bayaran 500 ringgit sebulan. Ya boleh pakai itu dan bawa ya ke rumahnya. Ya itulah, dah lagi payah kita mengantar anak sekolah. Nah itulah aku lihatlah bisa mana akan datang gimana Brunei ini hebat hebat Brunei ini. Ada driverless bus, ada kereta api, jadi anak sekolah dia payah lagi bapa mengantar. Mana saja anaknya tu bukan mau sekolah ini. Kalau ia Sungai Teraban yang mau sekolah ni Lungut boleh, dia mau sekolah di Tutong boleh, tapi itu ada boleh membawa. Dia pun mau sekolah di bandar boleh, di mana saja boleh memilih sekolahnya. Itulah. Kalau misalnya ia dari Sungai Teraban, ia belajar linguistik, dia lebih payah tinggal di hostel di universiti atau dari pagi boleh daripada dia start daripada 5:30, dia boleh memilih kereta api berjalan 6:30. Sampai di sana kira-kira sejam setengah, sejam 15. Di dekat universiti itu ada stesen, universiti station namanya. Jadi stesen pertama dari Sungai Teraban, stesen kedua KB Town, stesen ketiga stesen Penaga, stesen keempat Suria Town Station, stesen kelima Lumut Station, stesen ke-6 Sungai Liang Station. Misalnya ada orang daripada Sungai Teraban misalnya kan bekerja di BLNG, dia boleh singgah Sungai Liang Station. Dia boleh lepas daripada stesen ke BLNG. Sangat banyak industri bukan saja BLNG, fertilizer plant, methanol plant boleh. Cuma 7 orang bandar yang bekerja BLNG boleh ya pakai train. Ada stationnya sangat dekat, dipanggil Sungai Liang Station. So dari Sungai Liang Station ada lagi stesen Telisai Station. Jadi orang Telisai boleh nanti pakai stesen itu. Dari Telisai Bukit Beruang Station. Bukit Beruang itu pun lihatlah ramai rumah sana tu, jadi kita pilih Bukit Beruang itu sebagai stesen. Jadi atas Bukit Beruang Penanjung Tutong Station. Sana tu di Tutong ni famous perut panggangnya. Ada kedai kopinya, ada perut panggang. Orang Sungai Teraban kan mengopi istilahnya,
Ngopi, minum, makan di Panggang Tutung, singgah di stasiun Pemanjang Tutung itu, pakai bus pada Kupi di Tutung itu. Lepas Penanjung itu ke Bukit Panggal, Bukit Panggal Station. Mungkin ada yang bekerja di power plant di Bukit Panggal itu, boleh lah pakai stesen Bukit Panggal ke tempat bekerja. Bukit Panggal ya menuju ujung Tutung. Udah tahu nama tempat itu, tapi tempat itu hampir dengan sempadan daerah Tutung, jadi dipanggil yang ujung Tutung. Kemudian ramai ya rumah-rumah di sana tuh. Jadi buat stesen sana tuh ujung Tutung. So dari ujung ujung Tutung ke Jerudong Station. Jerudong ini memang orang suka ke Jerudong banget. Ada hospital di PMC sana tuh, sana orang mengambil obat, ada appointment lah, orang Belaid lah, orang Belaid ada appointment lagi payah pakai kereta. Saja tetapi bayar 500 setahun, dapat ya pakai kereta api ke Jerudong Station dan hospital GPMC yang mengambil obat misalnya lah. Sudah tuh Jerudong Station dia menuju University Station. Jadi panggil dia University Station sebab sana tu hampir university. Orang belajar university dia orang Belaid ataupun orang dari bandar yang dari bandar udah jauh, orang dari Belaid kah ataupun orang Miri kah yang belajar di university. Orang boleh awal-awal pakai apakah Sungai Teraban kah, pakai apakah orang pakai kereta kah ke Sungai Teraban. Dari Sungai Teraban orang boleh naik kereta api university. Mungkin juga ada akan datang ke orang sebelah minggu jiran kan belajar universiti di Brunei. Mungkin dia orang dapat kerja di Muara Besar itu. Kalau orang Sarawak bekerja di Muara Besar itu tentunya kemajuan. Artinya di Brunei ini sudah banyak kerja, dan cukup orang mencari orang Sarawak. Macam dulu pun orang Brunei itu cukup pakai orang Sarawak bekerja di laut itu. Yang bekerja di laut itu dulu Iban dari Sarawak menampung kekurangan labor. Orang Iban dari Sarawak banyak bekerja di laut. Aku masih bekerja di sana juga di laut. Itu lihat orang Iban bekerja. Hari lihat orang Iban bekerja di laut itu. Jadi itu standar kemajuan lah. Artinya
bagus, makanya artinya udah bagus. Orang luar bekerja di Brunei artinya bagus, tanda kemajuan. Buat masanya ayahkan orang luar bekerja itu tandanya orang Anda sudah sudah susah, sudah orang Brunei sendiri kan mencari kerjaan. Itulah tanda berapa baik betul. Kalau orang luar yang dibuang-buang Anda dapat bekerja itu tanda baik, bukan tanda baik. Bagaimana tadi ya, sudah ini mesti sudah daripada ini di stasiun Lambak kanan stasiun di Lambak itu ramai orang di Lambak. Jadi dibuat stasiun untuk Lambak kanan stasiun satu hampir semua sebenarnya stasiun Tanah Jambu. Stasiun Tanah Jambu itu pun ramai orang. Stasiun Tanah Jambu, Muara Town Station. Muara Station itu tempat kereta api berlepas ya menuju ke dari sana dia tuh startnya. Jadi di Muara Town dah ada bus menuju ke Pulau Muara Besar. Di sana tuh dah tumpuan beribu-ribu orang kerja di sana tuh. Belum siap begitu industri di sana tuh, ada lagi dibuat tuh industri servis kapal ada di sana. Pelabuhan itu pun memerlukan banyak orang kerja, menjaga store, crane operator di sana tuh di Muara Besar tuh. Jadi ada lagi industri halal di sana tuh, industri mencair aluminium, industri plastik. Industri plastik ini macam mana akan datang, jadi banyak kerja-kerja di sana. Jadi orang lain kalau ada kereta api dia lihat jangan satu hari orang pun senang dapat kereta. Jadi itulah perkebunan kami bersedia membuat kereta api untuk orang-orang muda bekerja di Muara. Orang Cina pun dia beritahu Brunei akan membuat kereta api, percaya orang heran kebarangan ini. Kereta api ini digunakan di negeri Cina, di Jepun untuk orang raja yang tinggal jauh. Itulah gunanya kereta api di Brunei, pertama untuk mengangkat orang. Dari segi ekonomi, kalau ada kereta api ini orang dapat pakai kereta menggunakan minyak. Jadi minyak belum dapat diekspor luar negeri, itu menguntungkan lah, banyak untungnya tuh. Karena orang Brunei ada lagi berapa anak pakai kereta public transport sudah. Perfectnya katanya perfectnya katanya perfectnya bahasa orang putih perfect. Perfect atau bisa bunyinya daripada perfect itu. Perfect itu tahu itu, perfect itu pun tahu itu, tapi nyaman lagi disebut dalam buah perfect itu. Kalau sudah punya perfect itu punya punya public transport, turis pun datang.
mana ya kan mau share tentang ini punya frustration di Brunei ini kurang public transport tidak public kalau sudah public orang pun ikut juga happiness panggil pun kebahagiaan lah orang Brunei ada public transport di Brunei ini ya. Jadi orang turis pun akan orang Brunei ini ada kereta api, memang orang akan naik kereta api. Buatnya tambang ini 10 ringgitnya. Ya sebenarnya tinggal di hotel di Muara di sana. Kalau ya ke bandarnya, kalau ya kan stasiun Jerudong, tambang pun 10 ringgitnya. Kalau ya ke Belaid 10 ringgit juga. Memang ya ingin melihat Brunei ya, true Brunei ya. Kita dipanggil tembus Brunei, yang mau tembus Brunei duduk ya di hutan itu sambil minum melihat jendela. Cuma isunya Brunei ini, isunya tutong, cuma isunya ini nampak dari jauh LNG ada flat siap orang tu melihat tembus Brunei. Kalau kan belum hampir lagi ada bus driverless bus dan hampir caranya singgah di Seria sepanjang melihat Seria. Sudah tu yang masuk lagi dalam tren atau 10 ringgit lagi. Mungkin berang nama untuk kalau sudah melihat Seria saja sehari itu ke Seria balik ya, besoknya belanja lagi ya, naik tren itu. Jadi Brunei ini memang tren itu lah, jadi tempat turis lah, jalan-jalan. Hari ini yang naik tren, esok naik lagi tren di tempat lain. Waktu esoknya naik lagi ya. Sehari ya belanja 20 ringgit untuk tren. Kalau macam 3 hari ya di Brunei ini misalnya lah, 3 hari itu naik tren, saya cuma tu. Hari ini yang melihat Belaid itu singgah di Seria, waktu singgah yang melihat Tutong, makan lupis panggang. Mana lagi ya? Banyak yang boleh lalu, banyak yang boleh jalan-jalan. Jadi turis pun ada komplain Brunei ini boring. Brunei will not be a boring place kalau sudah ada kereta api. Cuma itulah, ada orang Filipin beritahu aku, dia heran kenapa Brunei ini ada kereta api. Sebab kereta api ini akan, kalau ada kereta api, turis di Brunei ini akan booming. Memanglah kalau ada kereta api ini boring ya, ada kan tempat
dapat berjalan nih dengan kereta api Brunei ini 10 ringgit misalnya udah berjalan kemana-mana balik ininya. Jadi ingin orang tuh sebenarnya Brunei kan naik kereta api di Brunei tambang 10 ringgit, hampir 10 ringgit, jauh 10 ringgit. Sudah tuh ada di kereta bus percuma, driverless bus datang ke Bandar Kuala Belait, akan saja kod bus itu, misalnya kod ke Bandar Kuala Belait 10K lah misalnya, letakkan saja 10K, enter, kereta itu ke bandar, layakan balik ke stesen. Sana tu ada stesen kereta api, stesen bus. Dia tekan, ia pakai saja facial scan. Pun kalau mesti ada member untuk facial scan, tiket itu pun boleh diprogram pakai facial. Jadi yang masuk saja macam pintunya tu, dia buka tu, lihatkan saja semua. Itu tiket sehari boleh diprogram untuk sekali masuk. Tapi itu untuk turis sekali masuk satu tiket sudah kali. Tapi orang lokal bayar 500 atau unlimited berapa kali yang masuk. Jadi dorang sekali saja. Jadi dorang boleh tu valid untuk dorang juga panggil bus. Dorang panggil bus pakai facial scan, dorang boleh panggil bus. Itulah, itu boleh diprogram lah. Aku sudah kontak orang Cina yang supply driverless bus ini, boleh diprogram, macam mana tadi mau operate. Jadi yang sana canggih, tepat tadi program bus itu. Ini macam mana lah, dan ikut standard cara dorang lah. Di Cina driverless bus ni percuma, masuk saja. Di Singapura bayar lah. Di Singapura ni ada mahal sedikit lah. Masuk bus berbayar. Ini di Cina percuma begini. Jadi tadi ikut macam ni. Negeri Cina tu percuma. Bayar pun dah mahal macam tu. Singapura harga mahal tu, di sana tu sudah naik bus driverless tu pun bayar. Jadi kita ni dah payahnya tu lah. Jadi kemudahan harga murah tu satu attraction untuk menarik pelancong ya.
bagus lah. Paya tindakan murah. Ini mahal lah. Hotel kan 7 bintang. Jadi di Brunei ini mungkin ada yang hotelnya 50 ringgit semalam, kira murah. Ada yang 100 ringgit itu berapa bintang itu? 3 bintang ke 4 bintang lah. Macam Wiskon itu atau 4 bintang atau Wiskon itu, tapi 5 bintang pasar pemiliknya Wiskon itu mungkin 5 bintang. Itu ada 5 bintang 200 ringgit itulah. Sehari kalau Impaya itu berapa? 200,500 lah sehari ya. Tapi masa ini turis banyak di Impaya itu. Heran, hotel mahal pulang banyak orang. Orang luar negeri ini ada yang kaya, ada yang dipanggil apa tuh, milianer. Kalau milianer kaya tuh, itu belum lebih kaya tuh. Ada lagi dipanggil milianer itu benar lebih kaya tuh. Jadi orang kaya nih ada yang milianer, ada yang milianer. Orang kaya biasa-biasa tuh kalau dipanggil tuh. Kalau bahasa orang putihnya middle class. Middle class itu gaji berapa tuh? Dalam 6.000 sebulan, 5.000 sebulan itu middle class. Gaji 1.000 itu belum dipanggil middle class. Apa dipanggil tuh? Gaji 700 tuh. Labor class kuliah. Itu pasal kereta api Brunei ya. Jadi kereta api Brunei ini harganya aku estimate dalam 4 bilion lah. Jadi 4 bilion ini mahal lah, tapi yang mahal tapi ini murah lagi peterbang. Kalau satu buah peterbang itu harganya dalam 120 milion, tapi ini 4 bilion. Jadi mana yang lebih mahal? 4 bilion ke 120 milion, tentunya 4 milion lebih mahal. Jika penerbangan ini yang buat jalan dia terabang, dibuatkan saja ya airport, harus sudah dibuat. Tetapi ini bukan jalannya di bawah, sebabnya mahal. Ya jalannya di atas jembatan. Jadi kamu lihat stesen itu macam tadi berjalan arah highway. Niat tu lah, tapi di Brunei macam berjalan di highway itu. Ya di atas jembatan ini dibuat ada di siring atau tengah-tengah highway itu. Itu ikut adalah tadi buat di tengah-tengah itu supaya balik tanah lah. Tanah itu orang dibuat untuk jalan. Jadi supaya balik tanah, supaya pikir banyak di mana kan buang, di mana jalannya.
saja. Turun tengah-tengah itu buatkan tiang di sana, udah dibuatkan tiang. Jadi buatkan tiang, siapkan dulu tiang. Itu dibuatkan dia punya, dipanggil macam palang itu, palang. Jadi di atas tiang itu ada palangnya. Dan siapa tuh orang ada jenderal ini mengangkat berat lah, macam keren. Dia bukannya di bawah tuh, dia di atas tuh. Kerennya di atas satu sudah dia beroperasi. Dia dibuatnya dari ujung dulu, siap railway itu. Jalan dia di atas railway itu. Macam tangannya tuh sampai ke arah tiang sebelah itu. Jadi di bawahnya juga untuk macam ini batang batu itu dia diangkatnya, diampaikannya batang batu itu dah jadi jembatan itu, disiapkannya dari ujung ke ujung, maju itu rombol, maju itu rombol, itu siap tu orang tahu siap tu railway itu railway itu sudah pun apa siap railway. Ini baru masang electrical itu. Ini pakai electrical satu orang baru tambah di tren. Jadi diampaikan tren itu mula-mula 3 di Straban, 3 di Muara Tahun itu. Jadi railway itu ada dua set lah, satu set menuju ke satu set kiri, satu set kanan. Jadi yang kanan itu yang menuju ke satu tempat situ, yang mengarah ke Muara. Jadi ada kereta api, udah tahu mana. Ini boleh pilih kiri itu untuk ke Muara. Dari awal start dari ke Muara. Setiap balik kerang sama itu pakai rel itu balik ke Sungai Taraban. Atau itu saja jalannya to and fro, ke hulu ke hilir, itu sudah jalannya. Yang sebelah itu ya juga ke hulu ke hilir. Jadi tidak payahlah. Tetapi ini dadakan menyimpang. Ada orang pikir kereta ini ke Gadong juga ya. Tidak ke Gadong. Ini senang kan membuat kereta itu ke Gadong. Macam pikirannya. Pada kereta ini ke Gadong. Mana ada kereta ke Gadong. Dianya. Itu bagi tambah LRT-nya. Kayaknya LRT ini mana kan sama tren. LRT ini yang berlaju. Pakai LRT pajak kerja Muara. Kan dia punya rumah, punya kereta ini 200 meter sejam. Jadi dalam banyak singgah itu memang lambat sikit sampailah. Ya 1.5 jam lah daripada Sungai Taraban ya kan, itu 1.5 jam lah. Tapi ini pandai ya, dia ada driver, dia pakai AI ya, jadi
station itu dia berhenti tu tahu itu. Ya ada signal tu. Oh, ada orang berhenti ya. Berarti ada orang menunggu di station itu. Dia slow down terus. Mau sih terus. Jadi kalau ada ramai orang pakai kereta api itu laju ya sampai ke ujung aja, bukan lagi sejam setengah, sejam ya boleh sampai ke ujung aja. Udah berhenti, orang udah ramai, ada orang menunggu, tapi di stasiun itu ya tahu tuh tempat berhenti nih karena berhenti itulah. Tapi itu tapi itu kan datang, baru dia datang, dia singgah tuh, tetapi itu di-take lapas ya, sebenarnya ya limpas KB Town Station atau dia sudah scan dia atau dia sudah scan di Syria Town Station, scannya ada orang itu ya decide ada berarti tuh ada orang, ada masanya ya scan itu ya terus register ada keindahan ada orang itu orang itu mau sampai sana tuh, tapi itu baru sampai ya mereka melintas senang membreak tetapi ya berita sampai lagi membreak kalau 200 meter itu dapat lagi membreak, tapi 200 meter itu mana ya kan, mana kan yang lagi membreak airnya basi, bukannya gatah, katanya gatah sama membreak ini masih dan jalan atas masih basi bertambah basi ke sana apa nih lancar berjalan putar basi jalan atas basi ya lancar berjalan. Orang senang menolak tren daripada menolak berita boleh gatah dan dia senang tidak jaringan itulah itu ceritanya lah. Waktu dia boleh laju tapi ini boleh laju sebab dia ikut berela turun saja, dia pandai dengkok sini jadi kalau dia laju pun lebih selamat tapi mesti dia diikut dia punya lah. Kalau bengkok itu belajar kalau boleh laju dia pandai itu jangan bengkok laju tapi dia orang sudah tahu lah berapa kelajuan terhad itulah. Tapi guna ini dia slow lah, dia laju 200 km sejam ini. Kalau tadi drive 200 km sejam ini laju sudah lebih 200 km sejam ini laju sudah kita lajunya kereta api 200 km sejam itu. Tapi kereta api bus itu lebih laju 350. Jadi kalau 350 itu boleh lawan Ferrari dong. Tapi boleh dia lawan Ferrari dong. Boleh dia ikut Grand Prix itu lajunya 350 itu. Tapi kalau 200 itu kira apa tuh?
di musikal, musikal apa tuh, musikal seribu sisi Suzuki apa tuh namanya, Suzuki gitu, Suzuki itu sampai 200 lebih dan kita bawa di pasti itu ya itulah tapi dengan 200 kilometer awal saja. Ialah untungnya ada kereta apian ya, bagi ekonomi ini menaikkan lagi turis, sudah kira-kira ini dapat duit daripada tambang turis satu setahun dalam 50 million tadi sudah 200 million tambang orang Brunei kali ya, dalam 400.000 orang Brunei ada beli tiket 500 setahun atau jadi dipermudahkanlah untuk membeli tiket itu. Ada loan misalnya boleh membeli dari loan bank itu Brunei 500 sebulan itu 200 juta. Nanti pun Brunei dapat save minyak. Orang Brunei kurang pakai kita, Brunei save minyak itu diekspor atau Brunei boleh dapat 300 juta tuh. Orang Brunei kurang pakai kita, jadi minyak itu di save untuk diekspor 300 juta. Jadi 300 juta daripada save minyak, 200 juta tambang, 50 juta tambang daripada turis, jadi berapa ratus juta setahun. Jadi ini kereta api ini pakai elektrik. Jadi akan dibuat juga solar power. Solar power dapat dalam powernya dalam 70 megawatt. Ini dapat daripada matahari itu. Jadi itu orang 70 megawatt itu untuk disuplai ke rumah-rumah. Jadi ini supply arah kerjaan, tapi kerjaan orang beli daripada electricity kerjaan untuk power untuk tren atau tren itu pakai motor. Jadi electricity berjual ke arah kerjaan daripada solar. Tetapi itu membeli power daripada kerjaan. Macam mana tu kerjaan apa tadi membeli electricity, kerjaan arah kerjaan itu ni jual. Jadi itu tidak campur. Jadi dalam setahun dikira berapa banyak ini jual kerjaan, dikira berapa banyak kami membeli dari kerjaan. Dalam kira-kiraan tetapi itu menjual lebih daripada yang membeli. Macam seolah-olah katanya ini menggunakan power daripada solar, kuasa dari kuasa electricity itu tadi gunakan solar sebenarnya. Kalau diikut kira-kira terus hari-hari ini bukan dengan panas hari-hari, ada masanya hari hujan.
kalau hari hujan kurang panas, kurang gekaran daripada solar. Udah tahu dalam, tapi khawatir lebih matahari itu lebih hari-hari ya dan dapat electricity lebih banyak kan dapat electricity daripada yang dapatnya itulah, jadi kurang pemakaian power daripada kalau tadi pakai power daripada current hujan, tadi menggunakan gas untuk menjalankan turbine atau ini pakai current, jual current ke arah kerjaan pun kurang kayak gas. Turbine itu kalau dia boleh buat pakai gas, bisa banyak orang pakai electricity ya. Jadi dengan adanya solar power ini kurang power daripada kerjaan itu dapat save electricity atau kira menguntungkan itu sudah dikira-kira dalam 20 juta setahun. Jadi ada hasilnya kereta api Brunei nya, kereta api tembus Brunei, hasil daripada tiket, hasil daripada solar power itu, hasil tiket solar power, hasil daripada meluangkan jualan minyak. Jadi dalam setahun lah kira-kira 500 juta hasil. Tapi harga ini 4 bilion di berapa tahun kan habis. Estimate dalam 7 tahun lah balik modal lah. Jadi untuk dalam 7 tahun, tapi Brunei mampu lah. Brunei kan bayar 4 bilion itu senang-senang. Jadi orang dapat yang utang-utang. Ini mampu lah. Sudah keuangan Brunei ini kokoh lah. Yang mampu. Tidak payah dia orang berutang-utang. Dia boleh bayar. Sekali bayar pun boleh tu. Tapi memang ada hasil lah daripada kereta api ini. Dalam 7 tahun akan balik duit itu. Jadi dia tahu lah kerjaan macam mana. Tapi memang yang kontraktor yang buat itu, misalnya kontraktor Cina lah, Jepun lah, ada khawatir lah Brunei ini mampu. Alhamdulillah Brunei ini mampu, jangan tertakutkan dibebankan hutang itu. Jadi kemampuan itu lah digunakan untuk
ongkos, tapi ada masalah logistik atau merugikan Brunei. Jadi insyaallah lah saya tren ini akan dibuat di Brunei ini.